Yoano okapitulu kecelãla. Yesu puãi wa enda komunda yoliveira. Omẽle ociteketeke weya vali konembele. Omanu vosi veya kokuaye, yu wa tumãla wa va longisa. Kuenje vakuavisonehua la va Fariseo veya kokuaye lukãi umue wa kuatiwa kupuepue. Kuenje va talamisa ukãi vokati kowiñi, yu va popia laye vati: Olongisi, ukãi u wa kuatiwa oku linga upuepue. Vovihandeleko Mose wa tu handeleka oku sosõla lovawe ava va linga ndundeti. Ove huti nye? Eci va ci popela oku seteka oco va mole cimue coku pindika laco. Yesu puãi oku petama, wa soneha posi lomuine waye. Eci va tongeka oku pula. Eye wa petuka kuenje wa popia lavo hati. U pokati kene ka kasi lekandu, a liange oku ñuñila ewe. Oco wa petama vali, yu wa soneha vali posi lomuine. Kuenje ovo eci va ci yeva, va tundapo umue umue oku fetika lakulu vaco toke vosi va puapo. Kuenje Yesu wa siala lika liaye kumue lukãi. Oco Yesu wa petuka, yu wo pula hati, Okãi, Ava va ku pindika va kasi pi? Lomue wa ku pisa? A Ñala, lomue. Yesu wa popia laye hati, Ndaño ame si ku pisa. Kuende, ku ka linge vali ekandu. Yesu wa popia vali lavo hati, Ame ndicinyi coluali. U o ñuama ka endela vali vowelema, puãi o kala locinyi comuenyo. Oco va Fariseo va popia laye vati, O limbila uvangi ove muẽle, uvangi o limbila puãi hawociliko. Yesu wa va kumbulula hati, Ndaño ndi limbila uvangi ame muẽle, haimo uvangi ndi limbila wocili, momo oku nunda njiko, kuenda oku ngenda. Ene puãi ka wa kũlĩhĩli ndaño koku nunda pamue koku ngenda. Ene wu tetulula leci ci molẽha liso, ame si tetuluila umue. Haimo, nda netulula, oku tetulula kuange kuocili, momo si tetulula lika wange, puãi ame lu wa numa tu tetuluila pamuamue. Vovihandeleko viene mua sonehiwa okuti uvangi womanu vavali owo wocili. Ame ndi limbila uvangi, kuenda Isia wa numa o njimbilavo uvangi. Oco vo pula vati, So o kasi pi? Yesu wa kumbulula hati, Ka wa ñulĩhĩli ame, ndaño Tate ka wo kũlĩhĩli. Nda wa ñulĩhĩli ame, nda wa kũlĩhĩvo Tate. Olondaka evi wa vi popela vohondo yoku seleka olombongo eci a longisa vonembele, puãi lomue wo kuata, omo owola yaye ka yeyile handi. Oco wa popia vali lavo hati, Ame ngenda, kuenje vu sanda, puãi vu fa lakandu ene. Oko ngenda ko tẽla oku pitĩlako. Oco va Yudea va pula vati, O lipa eye muẽle omo wa popia hati, Oko ngenda ko tẽla oku pitĩlako? Kuenje eye wa popia lavo hati, Ene wakuaposi, ame ndukuailu. Ene wakualuali lulo. Ame siukualuali luloko. Ndo sapuili ale siti, vu fa lakandu ene, momo vu fa muẽle lakandu ene nda ko ci kolela okuti ame, ame muẽle. Oco vo pula vati, Ove elie? Yesu wa va kumbulula hati, Ame muẽle una ndo sapuili tunde kefetikilo. Ndu kueteli ovina vialua vioku vangula loku tetulula. Puãi u wa numa wocili, oco sapula koluali eci nda yeva kokuaye. Ka va limbukile okuti wa va tukuila Isia. Oco Yesu wa popia lavo hati, Eci vu tulika Mõlomanu, oco vu limbuka okuti ame, ame muẽle, kuenda okuti si lingi cimue locipango cange, puãi mopia ovina evi ndomo Isia a ndongisa. Kuenje u wa numa o kasi lame, ka sile lika liange, momo ndingainga ño ovina vio sanjuisa. Eci a popia ovina evi, valua vo kolela. Oco Yesu wa popia la va Yudea vo kolela hati, Nda vu pandikisa oku pokola kolondaka viange, vulondonge viange ocili, kuenje vu kũlĩha ocili, kuenda ocili cu yovola. Vo kumbulula vati, Tumbuto ya Avirahama, ka tua la linga apika vomanu. O popia ndati huti vu yovoka? Yesu wa va kumbulula hati, Ocili, ocili, mopia lene siti, wosi o linga ekandu eye upika wekandu. Upika ka kala hu vonjo, te omõla eye o kala ño hu vonjo. Oco nda Mõla u yovola, u yovoka cocili. Ndi ci okuti umbuto ya Avirahama, haimo vu sanda oku njipa, momo ondaka yange ka yi sui vitima viene. Ame mopia ovina nda muĩla ku Tate, lene vu linga ovina wa yevi ku isiene. Vo kumbulula vati, Isietu Avirahama. Yesu wa popia lavo hati, Nda wa kaili omãla va Avirahama, nda vu lingainga ovilinga via Avirahama. Cilo puãi vu sanda oku njipa, ame ndimunu nda popia lene ocili nda yeva ku Suku. Hacoko ca lingile Avirahama. Ene vu linga ovilinga via isiene. Va popia laye vati, Hatumãla tuoku lumbulako, tu kuete Isietu umuamue Suku. Yesu wa popia lavo hati, Nda Suku wa kaile isiene, nda ame wa soli, momo nda tunda ku Suku. Sieyile locipango cange, puãi eye wa numa. Eci ñasi loku popia, nye ka cu lombolokeli? Momo ka vu tẽla oku yeva ondaka yange. Wa tundi ku isiene Eliapu, oco wu yonguila oku linga ocipango ca isiene. Eye omondi tunde kefetikilo, haeye ka la sumbila ocili, momo vokati kaye ka muli ale ocili. Eci a popia uhembi, o popia caye muẽle, momo eye ohembi, haeye isia yuhembi. Puãi omo mopia ocili, ene ka vu ñolela. Pokati kene helie o misila ekandu? Nda mopia ocili, nye ko ñoleleli? U o tiamẽla ku Suku, eye o yeva yeva olondaka via Suku. Ene ka vu vi yeva yeva, omo ka vu tiamẽla ku Suku. Ka tua popele ocili eci tua popia tuti, Ove vu Samaria, have o kuetiwe locilũlu? Si kuetiwe locilũlu, puãi sumbila Tate. Ene puãi ame ka vu sumbila. Haimo lumue, si lisandela ulamba. Kuli ale u o kasi loku u sandela, kuenje eye o linga onganji. Ndu sapuili siti, Ocili, ocili, omunu nda o pandikisa loku pokola kondaka yange, ka mõli oku fa. Kaliye tua limbuka okuti o kuetiwe locilũlu. Avirahama wa fa, kuenda ovaprofeto, haimo o popia huti, Omunu nda o pokola kondaka yange ka mõli oku fa. Ove nga wa velapo okuti isietu Avirahama wa fa o sule? Ovaprofeto lavovo va fa. Ove nga wa sima okuti hove lie? Nda ndi limuisa ame muẽle ulamba, ulamba waco holambako. Tate, una wu tukola hoti, eye Suku yetu, eye o muisa ulamba. Puãi ka wo kũlĩhĩli, ame puãi ndo kũlĩha. Nda nda popia siti, sio kũlĩhĩle, nda ndi hembi ndene. Puãi ndo kũlĩha, kuenje mokola kondaka yaye. Kukululu yene Avirahama wa yolela omo a lavoka oku mõla eteke liange. Wa li mõla, kuenje wa li sanjukila. Kua tẽlele handi 50 kanyamo. Wa mõla ndati Avirahama? Yesu wa popia lavo hati, Ndu sapuili siti, ocili, ocili, Osimbu Avirahama ka citiwile. Ame, ame u. Oco va nyañula ovawe oku u sosola. Yesu puãi wa salama kuenje wa tunda vonembele. Yoano okapitulu keceya. Eci a vinjukako wa mola omunu wa citiwa omeke. Olondonge viaye vio pula viti, Arambei elie wa linga ekandu, omunu hu, ale olonjali viaye okuti o citiwa omeke? Yesu wa kumbulula hati, Ka ci kasi okuti eye wa linga ekandu pamue olonjali viaye, puãi wa citiwa omeke okuti oco upange wa Suku u molẽhele kokuaye. Ca tu sesamẽla oku linga upange wu wa numa osimbu kuli utanya. Eci uteke wiya, lomue o tẽla oku linga upange. Osimbu ñasi voluali, ame ndi cinyi coluali. Oco, eci a popia ndoco, wa siyila posi kuenje wa tama onata lovate. Wa laña vovaso omeke lonata yaco. Kuenje wa popia laye hati, Kuende, ka puse vociva ca Siloma. Ca lomboloka citi, ca tumiwa. Oco wa ka pusile yu wa tiuka. O lete, ava va lisungue laye, lava vo muile muile ale loku eya, va popia vati, Hayeko una wa tumayala loku eya? Vamue vati, Eye. Vakuavo vati, Heyeko, puãi wo setahãla. Eye hati, Ame. Oco vo pula vati, Ovaso ove a letuluka ndati? Eye wa kumbulula hati, Omunu una wa tukuiwa Yesu wa tama onata, kuenje wa laña vovaso ange, yu wa popia lame hati, Kuende ko Siloma, ka puseko. Oco ndaile nda ka pusile kuenje nda letuluka. Vo pula vati, O kasi pi? Eye hati, Siko. Oco u wa kaile omeke vo tuala ku va Fariseo. Ca kala esambata eteke Yesu a tama onata yu wa patulula ovaso aye. Va Fariseo vo pula vali ndomo a letuluka. Eye wa va kumbulula hati, Eye wa laña vovaso ange onata kuenje nda pusa yu ndete. Va Fariseo vamue va popia vati, Omunu waco ka tundile ku Suku. Momo ka sumbila esambata. Puãi vakuavo vati, Omunu ukuakandu o linga ndati ovilimbu ndevi? Oco va lipatãla pokati kavo. Oco va popia vali lomeke vati, Ove hẽ u tukula ndati omo a patulula ovaso ove? Yu wa linga hati, Uprofeto. Puãi va Yundeya ka va kolelele okuti wa kaile omeke, yu wa letuluka, te eci va pañinya olonjali viu wa letuluka. Kuenje va va pula hati, U hẽ omõlene, u vu linga hoti wa citiwa omeke? Nda oco, wa letuluka ndati? Olonjali viaye via kumbulula viti, Tu ci okuti omõletu, kuenje wa citiwa omeke. Puãi ndeci a lete cilo, ka tu ci, ndaño u o patulula ovaso aye ka tu wi. U puli o kasi lutunga, a ci lipopele eye muẽle. Olonjali viaye via ci popela omo via kala lohele ya va Yundeya, momo va Yundeya va likuminya ale vati, nda umue o tava hati eye Mesiya o tundisua vosunangonga. Oco olonjali viaye via popela viti, O kasi lutunga, u puli. Oco va pañinya vali omunu wa kaile omeke, kuenje va popia laye vati, Sivaya Suku, momo tu ci okuti omunu waco hondingakandu. Eye wa kumbulula hati, Nda ondingakandu nda ndati, si ci. Puãi eci nji ceci okuti nda kaile omeke cilo ndete. Oco vo pula vati, Wa ku linga nye? Wa patulula ndati ovaso ove? Eye wa va kumbulula hati, Ndopo eci ndo ci sapuili, kuenje ka wa ci yeveli. Nye vu yonguila oku ci yeva vali? Lenevo vu yongola oku linga olondonge viaye? Kuenje vo penya vati, Ove undonge yaye, etu puãi tulondonge via Mose. Tu ci okuti Suku wa popia la Mose, puãi omunu u oku a tunda ka tuiko. Omunu waco wa va kumbulula hati, Avoyo, eci ocikomo, ka wa kũlĩhĩli oko a tunda, haimo wa patulula ovaso ange. Tu ci okuti Suku ka yevi olondingakandu, puãi nda omunu o sumbila Suku kuenje o linga ocipango caye, Suku u yeva. Tunde nunde ka ca la yevala okuti umue wa letulula ovaso omunu wa citiwa omeke. Omunu u nda ka tundile ku Suku, nda ka tẽlele oku linga cimue. Vo kumbulula vati, Ove wa citilua ndeti vakandu, ove o tu longisa? Yu vo tundisa. Yesu wa yeva okuti vo tundisa, kuenje oku u sanga wo pula hati, Wa kolela Mõla a Suku? Eye wa kumbulula hati, Anga eye elie okuti ndu kolela? Wo mõla, haeye o kasi loku popia love. Kuenje wa popia hati, A Ñala, ñolela. Yu wo fendela. Yesu wa popia hati, Voluali ndeyililamo oku tetulula okuti ava ka va lete va leta, lava va lete va linga olomeke. Va Fariseo vamue va kala laye va yeva ovina evi, kuenje vo pula vati, Letu letu lomeke? Yesu wa popia lavo hati, Nda wa kaili olomeke, nda ko kuete ongole. Puãi, omo wu linga hoti, Tu lete, oco ongole yene wu kasi ño layo. Mopia lene siti, ocili, ocili, u ka piti vuvelo o kuiñila vocunda colomeme, puãi o londela kumue kuiñi, eye ocimunu, haeye ocingumba. Puãi u o pita vuvelo, eye ungombo wolomeme. Ukuambundi u yuluila epito. Olomeme vi yeva ondaka yaye, yu o kovonga olomeme viaye lolonduko, kuenje o vi tundisa loku vi songuila. Eci opamo viosi viaye, o vi pitila kovaso, kuenje olomeme viu kuama, momo via kũlĩha ondaka yaye. Umue wiñi ka viu kuama, viu tila, momo ka via kũlĩhĩle ondaka ya vaiñi. Yesu wa va tela olusapo olu. Puãi ka va limbukile ndomo a va lutela. Mopia lene siti, ocili, ocili, ame nduvelo wolomeme. Vosi va netekela ovimunu, haivo ovingumba. Puãi olomeme ka via va yevele. Ame nduvelo. Nda umue o pita vuvelo waco okuti vokuange, o popeliwa, iñaila, o tunda tunda, kuenje o sanga ulio. Ocimunu ka ciya te ciyilila oku iva, loku ipa, kuenda oku nyõla. Ame ndeyilila okuti va kuata omuenyo, kuenda okuti omuenyo waco u supoka. Ame ndungombo uwa. Ungombo uwa o pesila olomeme omuenyo waye. Ukuopange o talavayela ño olombongo, okuti heyeko muẽlia lomeme viaco. Lolomeme viaco haviayeko. Nda o lete ombinji yo yiya, oco o sia olomeme kuenje o tila. Kuenje ombinji yi vi kuata loku vi sandola. Ukuopange waco o tila omo upange u lingila ño ofeto, ka sokolola olomeme. Ame ndungombo uwa, ñulĩha olomeme viange. Olomeme viange vi ñulĩha ame, ndeci Isia a ñulĩha kuenda ndeci nda kũlĩha Isia. Kuenje mesila olomeme omuenyo. Ñuete olomeme vikuavo haviocunda eciko. Evi laviovo ca sesamẽla okuti ndi vi nena, kuenje vi tava kondaka yange. Oco noke ku kala ocunda cimuamue lungombo umuamue. Oco, omo mesela omuenyo wange okuti ndu sanga vali noke, oco Isia a solele. Lomue wu njupa, puãi ndu pesela ame muẽle. Ñasi lomoko yoku pesela, ñasivo lomoko yoku mõla vali. Eci oco ocikundi Tate a ñundika. Oco va Yudea va lipatãla vali olondaka evi, kuenje valua pokati kavo va linga vati, O kuetiwe locilũlu, o vela kutue, u yevelila nye? Vakuavo vati, Olondaka evi havikuacilũlũko. Ocilũlu nga ci tẽla oku patulula ovaso omeke? Otembo yaco otembo yofesta yonjivaluko yoku tumbika onembele ko Yerusalãi, haiyo otembo yombambi. Yesu wa kala loku ñuala ñuala vonembele vocindumba ca Salomone. Oco va Yudea veya vo ñuala ocingonja, kuenje va popia laye vati, Toke pi o tu sila ño atatahãi? Nda ove wu Kristu, tu ci sapuile. Yesu wa va kumbulula hati, Ndo sapuili ale, kuenje lopo ka vu kolela. Ovilinga ndingainga vonduko ya Tate ovio vi njimbila uvangi. Ene puãi ka vu kolela, momo havulomeme viangeko. Olomeme viange vi yeva ondaka yange, nda vi kũlĩha, kuenje vi ñuama. Ndi vĩha omuenyo ko pui, kuenje lalimue eteke vi nyõleha. Lomue o vi kotosola peka liange. Tate wa vi nyĩha, eye Fũ, kuenje lomue o tẽla oku vi kotosola peka lia Isia. Ame la Isia tuamuamue. Va Yudea va nyañula vali ovawe oku sãsõla. Yesu wa va kumbulula hati, Ndo lekisi ovilinga vialua viwa via tunda ku Isia. Vu sosuĩla ocilinga cipi? Va Yudea vo kumbulula vati, Ka tu ku sosuĩla ocilinga ciwa, te oku popia etonãi, momo ove wumunu, o lilingisa Suku. Yesu wa va kumbulula hati, Ka ca sonehiwile hẽ vovisonehua viene citi, Nda linga siti vulosuku? Nda omanu va yeva ondaka ya Suku va tukuiwa olosuku, kuenje ka ci tava oku nyõla ocisonehua. Oco hẽ vu popia ndati lu Isia a kolisa loku u tuma voluali hoti, Ove o popia etonãi, omo nda linga siti ndi mõla Suku? Nda si kasi loku linga ovilinga via Tate, ko ka ñoleli. Puãi, nda ovio ñasi loku linga, koleli ovilinga viaco, ndaño ka vu ñolela ame. Vi koleli okuti vu kũlĩha kuenda vu limbuka okuti Isia o kasi lame, lame ñasi la Isia. Va seteka vali oku u kuata, puãi wa puluka povaka avo. Wa yokila vali kesinya lia Yordão, kuna Yoano a fetikila oku papatisa, kuenje oko a tumala. Valua veya kokuaye kuenje vati: Ocili, Yoano ka lingile ovilimbu, puãi ovina viosi Yoano a tukuila omunu u viocili. Haiko omanu valua vo kolelela.